Bon tardi, bon tardi. This is Sincerely Carolina. Welcome. Awe nos ta bay haci un special episode na Papiamento. Un topico hopi importante ya pa young voters, pero tambe eigenlijk pa publico completo. Mi t'ey awe cu Sharine Luidens. Mi ta bay duna un chance pa introduci su mes. Hi, Sharine. Hi, how are you? Bon tardi. Danki pa e invitacion. Un feliz tardi na tur bo seguidornan, bo oyentenan. Personanan cu no esun cu no conoce mi ta Sharine Luidens. Mi tin 12 aña como hefe di censo. Mi tin diferente pechi. Ya, hefe di censo. Tambe mi ta traha bou di mandato directo di gobernador pa cu uitgifte di paspoort. Tambe mi ta fungi como adviserend lid di Electoral Raad pa cu eleccion. Y tambe tur loke ta logistica di eleccion ta cay bou di nos responsabilidad. Si, ta zona manera hopi responsabilidad. Si, si. Dus awe nos ta iba papia riba eigenlijk e proceso electoral. Un biaha mas, awe ta un special episode na Papiamento. Esaki ta echt un topico hopi importante. Mi ta kere cu nos ta bezig ta volg hopi noticia in general tocante politica. Pero un punto importante cu mi ta haña cu hende mester comprende tambe ta con nos proceso electoral ta traha na Aruba. Y pakico ta asina importante pa bay vota, no? Mi ta kere hopi hende tin ora ta ora nan ta duda, nan ta kis pa no bay vota pasobra nan ta pensa cu e no ta matter. Pero yes, dus mi tin varios pregunta pa Sharine cu ya mi a haña di diferente persona, di publico, di mi mes tambe despues di a lesa algun cos. So mi ta bay go ahead anto cuminsa puntra. Ya, e prome pregunta eigenlijk ta ken por vota, Sharine? Si nos por hasi esaki duidelijk un rato pa tur hende. Si. Segun artikel 3 y 33 di nos ordenansa di leynan electoral, ta bo mester hulandes, bo mester tin 18 aña of bai ariba riba dia di eleccion, dus bo por haña un oproepkaart na bo cas ora bo tin 17, pero 25 juni bo mes tin 18, y bo mes tabata inscribi den volksregister, so ora bo ta inscribi bo ta wordo vermoed, ban pone, cu bo ta biba na Aruba, pasobra eigenlijk pa bo tin cu biba na Aruba pa eigenlijk tin derecho di ta ingeschreven den bevolkingsregister. Dus bo mes ta inscribi den bevolkingsregister 30 dia promé ku e entrega di lista. E ora ei bo ta bo tin e derecho di voto. Ok, ok, ok. Interesting. Esei kier men ku, djis pa klarifikashon, e por ta personanan ku a nase na Aruba i ku ta ta tin un mayor ku nashonalidat hulandes kaba, pero e por tambe kier men hendenan ku ta bin for di Hulanda anto ta biba na Aruba un un par di tempu kaba? Sí, sí, e ta gewoon bo mes ta hulandes. Hulandes. I nos tin ku komprendé, pasobra hopi hende tin biaha no ta komprendé. No ta pasobra bo nase na Aruba bo tin e e nashonalidat hulandes. Nos reino konosé e jus sanguinis, lei di sanger. Anto e ta i otro regelnan mas spesifiká den e e lei di nashonalidat di reino. Anto esei ta ku bo tin un mama òf un tata hulandes etcetera. Pero bo mes ta hulandes. Bo mester tin 18 aña dia di elekshon, 18 aña bai ariba, i bo mester inskribí den bevolkingsregister 30 dia promé ku entrega di lista. Promé ku entrega di lista, Sí. Oké, oké. Alright. I Shereen, bo por splika nos un tiki kon e dia di elekshon ta zit eruit? Mi sa ku ta tin diferente diskushon riba kiko ta bai pasa e aña aki, si ta bai tin kambio si òf nò. Kiko pa personanan ku nunka no a yega di vota, ma wak tambe ku boso a amplia e urnanan e aña aki. Teniendo cuenta cu covid, con e dia aki ta zita eruit? Con e proceso ora bo yega? Kico bo tin cu bay cune? E dia aki so no ta importante. Hende mester sa cuanto trabou tin tras di e dia aki. Hopi dianan di trabou y tambe dia di eleccion tambe tin hopi trabou. Dus tur e preparacionnan pa zet den proces verbal, lista, printing, oproepskaart, busca e miembronan cu mester ta votador pa traha na e urna. Dus e print stembiljetnan despues ku e listanan wòrdu numerá. Pasobra bo no por print nan promé ku e listanan wòrdu numerá. Dus tambe kontrolá tur esaki, habri stembiljetnan ora nan wòrdu geprint, habri nan wak si e tur kos ta bon, si tur e balanan ta bashí, pone tur e material pa e miembronan, dus prepará urna, tur e preparashonnan logístiko. Pasobra na dia di elekshon e miles di votadornan por bai urna. I haña dus depositá nan voto. Na e urna tambe tin hopi trabou, nan mester dus nan mester volg e reglanan stipt. Dus nauwkeurig, dus korekto, e voorzitter voornamelijk tin ku mantené e òrdu en general, ta responsabel pa e buena marcha den e urna. Dus ora un persona, un votadó yega e urna, e ta duna su oproepkaart, e dus kaartje di vota, i e tin ku identifiká su mes, anto e voorzitter ta bisa e number ku tin pará riba e kaartje ei. Anto e ora e di dos miembro di urna ta wak e nòmber Bisele halto, anto e ora pa e voorzitter bisa korekto, pasobra e ora e ta wak esei, dus e ta den e uittreksel di kiezersregister. Dus esei ta vier ogen principe i tambe e ora e e president di urna, e voorzitter ta duna e persona un stembiljet, kesei e ta bai den e hoki, e ta habri e stembiljet i e ta marka un bala so Kòrá pa e si e kier pa e voto ta válido. Anto ta e mester mark'el dus den e den e bala e por sali un tiki persei no ke men ke ta bira inválido pero e no por sali di tal manera ku bo no sa ki ki ke ta trese duda den ken bo ker a vota. Anto ora e trese e hib dus e sali bèk kuné pafó e tin ku dobla e stembiljet bèk pa pa pasobra e ta gaat pa bo dor di geheime verkiezingen dus pa hende no wak kiko bo bo ta vota. Interior e deposit'é den e buzon i e terser miembro di urna ta turf tur e biyetenan ku wòrdu hinká den e biyete, den den sorry den e buzon. I e ora e esei ta kla, dus de ora di despues di shet or ta sera e urna. Si tin hende pará na e porta ainda e ora eseinan si mag vota, pero si no e ta sera. I tambe e ora despues e voorzitter ta tin ku konta e oproepingskaart, e tin ku konta kuantu hende a yega na e urna, tra pone esakinan den e prosesverbal, despues ta habri e buzon, ta saka e stembiljetnan, ta habri nan, ta pone un pa un ariba otro per partij, ta konta esaki, anto e ora nan kaba di kont'é Dilanti e kiezers pasobra e kiezersnan tambe por ta presente pafó di e dus den e de voor de kiezer toegankelijke ruimte. Anto nan ta konta esaki, nan ta yama hoofdstembureau i nan ta bisa hoofdstembureau tin tantu pa partido A, tantu pa partido B, tantu pa. Despues nan ta bai i nan ta kada biyete ta wòrdu bisa e nòmber. Anto e di dos i di tres miembronan ta turf e ora tambe den e turflijst pa asina ei nan haña e resultado per kandidaat. Anto esei ta dura hopi largo i na mi humilde opinion un proseso sumamente antikuá i no di e tempu aki mas. Pasobra nos tur sa ku tin diferente teknologia ku por yuda bo hasi e trabounan e mas fásil i sigur. I sekreto. Dus, i esei ta manera mi a bisa in a short ku tur e e trabounan ku ta wòrdu hasi, pero e ta un trabou hopi pisá pa e dia ei. I kòrda nos anos mes mester buska 360 miembronan di urna en total, dus i nan mester ta votador por ta miembro di urna. Ok, hopi interesante. Anto, Sharine, ya preguntanan ku ta bin dilanti, no? Kiko ta pasa si na e momento ei un hende pèrdè su oproepkaart? Bo a bisa un dia promé òf e no ta kòrda unda el a ponele. Kiko ta pasa? Nan por bai na nan ora tòg? Anto. Nan ta bin senso, nos ta saka un duplikato pa nan. Ok. Riba e mes un dia tambe esaki ta posibel? Sí. Ok, hopi interesante. Anto, tokante identifikashon, pues esaki tambe ta hopi importante riba e dia aki. Kua ta e identifikashonnan ku ta wòrdu, ya, konsiderá válido riba e dia aki? Segun lei, artíkulo 59, un rijbewijs válido, un ID di Aruba i un pasport hulandes. Pero kòrda, nos tabata tin e diskushon di rijbewijs. E rijbewijs ta válido, pero e rijbewijs mester tin e datosnan korekto ku tin ariba bo oproepkaart. Dus no por tin skibí bijvoorbeeld Sharine D. Luidens, 24 sèptèmber shete sinku, anto riba mi rijbewijs tin skibí shete kuater. Pasobra e ora ei ami no ta e persona ei. Enton esei hende tin ku komprondé pa bo legitimá Bo mes e datos mester ta korekto. Anto ta tin un issue ku e rijbewijsnan ku pakiko esunnan ku. Pasobra mi a wak ku nan a, of ya, a mustra dos diferente tipo di rijbewijs. Anto mi sa ku tin di nan ku tin e A-nummer tambe riba dje, por ehèmpel, tin otronan ku no. Dus eigenlijk kon ami sa, besides si mi informashon ta korekto, dus ku mi ta double check ku mi fecha di nasimentu. Hopefully boso a check esaki kaba dia boso a haña boso rijbewijs. Si ta bon, bo tin ku check si bo e bo datosnan ta bon. I mi ta mi ta gaat er vanuit, pasobra si no nos tin un problema. Korekto, korekto. Mester sa su gegevens. Sigur ku si. Pero e no ta asina ku pasobra ku mi rijbewijs ta un rijbewijs bieu ku e no ta konta of algo asina. No, no, no. As long as ku e ta válido i mi datosnan ta klòp ku e oproepkaart. Korekto. Oké. Esei ta hopi importante pa klarifiká pasobra ta tin inderdat back and forth ku esaki. Shereen, konta nos un tiki di, ya, eigenlijk kon nos tin 70.000, un tiki mas ku 70.000 persona ku por vota e elekshon aki, korekto? Korekto. Oké. Kon nos ta parti nos asientonan? Anto, kon esaki, kon esaki ta wòrdu dividí, anto kiko esaki kier men eigenlijk? Wak, nos sa kaba bijvoorbeeld, pasobra nos tin bai prente oproepingskaart, nos sa ku ku shen bintisinku hende a bai for Aruba kaba, di e votadónan. Nos sa esei, pasobra bo no, dus Nos tin e datosnan ei. Dus ya bo sa kaba, bo a bisa nan por bin bek pasobra nan ta tin derecho di voto, pero bo sa ku nan no ta ei. Dus e ta 70.281 hende tin derecho di voto, pero no ta tur ta bin, pasobra por ta nan a bai biba afó kaba, bijvoorbeeld, no. Dus, pero e repartishon di asiento ta asina ki ku segun artíkulo 91 di nos ordenansa di elektoral ta ku votonan válido ta wòrdu dividí dor di 21 asiento. Dus solamente votonan válido ta konta pa e repartishon di asiento. Ok, anto kiko e orita wòrdu konsiderá un foto válido awor? Nos a papia di bijvoorbeeld si bo pinta ya un smiley face por ehèmpel riba bo bo stembiljet esei no ta un voto válido, pero e ori kiko si ta konsiderá un voto válido, na ki momento ta wòrdu konsiderá un voto inválido, anto na ki momento e votadornan ta haña sa mas o ménos kuantu voto tin mester e ori pa un partido haña e asiento aki. E dia di e elekshon na e e resultado. Ok. E ora bo sa cuanto voto valido tin. Bo no por sa esey prome. Ja. Dus bo no sa ken cuanto hende ta bin. Normal nos sa cu ta 84% ta di e opkomst. Pero voto voto valido bo ta hesa ora bo habri e biyetenan y conta nan y wak Kuantu voto válido tin i kuantu voto inválido tin. Tin un folder ariba nos website, na censo.w, algemene informatie, anto bo ta haña un folder. Anto e den e folder ei bo ta wak ki ora un voto ta válido i ki ora un voto ta inválido. Un voto ta inválido si bo no a marka niun bala kòrá den e E parti blanco, e bala, e bala blanco bo tin cu hacié cora. Y uno, e voto ta bira invalido despues si e ta un voto blanco, bo no a pone niun. E ta bira invalido ora bo, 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 bo pinta of haci aantekening ariba dje. E ta invalido ora bo yende cu un pen y no e potlood cora. Dus asina ei bo bo ta wak riba e website kiko eigenlijk ta por bira un voto invalido. E ta lógiko dus ku un voto tambe ta invalido ora ku bo a marka e bala kòrá pero bo a hasi un strepi bai abou anto bo a bai den un otro kandidato tambe ku bo no sa kende eigenlijk bo bedoeling tabata ta pa vota p'e. Dus esei, pero tur e informashon ei bo ta por haña riba nos algemene informatie den verkiezingen riba nos website censo.w i bo ta bai na e folder anto bo ta wak nan pintá bunito sinti. Sí, manera mas splika Sheree. No tur hende tin ora ta sinti asina konfortabel òf sa unda pa haña informashon, ya, p'esei nos ta puntra pa asina hende sa tambe unda nan por buska mas informashon. I mi kier a bisa tambe tur oyente ku e e informashon ku nos ta bisa kompartí awe Shereen lo manda tambe pa mi por eskrito pa mi por hasi e resource post dus despues bos tambe por wak lesa e puntonan ku a wòrdu menshoná mi ta haña esaki hopi importante tambe. Oké. Shari, otro diskushon ku nos tene kinan na Aruba i ta eigenlijk preguntanan di studiantenan ku ta bibando afó, ku dikon kompará ku otro paisnan mi sa ku esaki ta mará na lei tambe, anto no ta asina fásil e ta wòrdu kambiá, pero eigenlijk si tin un idea ya kiko ta e kambionan ku lo mester por bin òf a base di kiko e kambionan ei lo por bini pa. Rubianonan ku ta biba afó, por ehèmpel, tambe tin oportunidat pa hasi absentee voting, dus ora ku nan ta biba afó. Ja, uno, e ta e keuze di wetgever, pero tambe bo tin ku bai tene kuenta si e ta uitvoerbaar. Ken ta bai hasi esei pa nos na Hulanda bijvoorbeeld? Hulanda tin yen di embahadanan of vertegenwoordiging van Nederland ku ta hasi e proseso ei pa Reino den e tur e otro paisnan y no y Hulanda eigenlijk ta hasiel pa statenverkiezingen dus y no pa gemeenteraadverkiezingen si si mi si mi ta corda bon. Dus pasobra e e e ta bo tin bay puntra bo mes si e ta uitvoerbaar y cuanto ta e gasto y si e ta si e ta posibel daar gaat het om. Y e wetgever destijds a hasi konsientemente e keuze ku ku e kies of e derecho e ta marele na domisilio, kual eigenlijk nos Algemene Wettelijke Bepaling praktikamente tur kos na Aruba ta dominá pa e domiciliebeginsel, e prinsipio di domisilio. Na Hulanda ta otro, na Hulanda tin e prinsipio di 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 nashonalidat. P'esei hopi regla ta konta pa hulandes na tur parti di mundu. Korekto. Ok, danki pa e e klarifikashon aki. Ok. Awor, e proseso, awor nos a papia tambe kon e asientonan ta wòrdu dividí, e votonan mester ta válido i asina e total ta wòrdu dividí. Mi tin ku bisa ku mi ta haña hopi great ku nos Kantidat di personanan ku ta bai vota ta rònt di 84%, kompará ku hopi otro pais aki ta un un numero hopi haltu. Mi no sa si Shereen tin un opinion pakiko por ta esaki ta asina. No, Kiko por ta un. Aruba ta un uitzondering den henter mundo pasobra semper e sifra aki tabata haltu, haltísimo. Pues e proseso demokratiko tòg ta biba hopi fuerte den e e pueblo. Ok. Sí, mi tambe ta hañ'el echt hopi apart. Ku sifra ta asina haltu. Mi ta hañ'e great, e ta hopi bon ku nos ta hasi uso di. Hopi hende ta yalurs riba e sifra. Hopi pais ta yalurs riba Aruba pa ku e sifra ei. I siendo ku tin paisnan manera un Merka mes, por ehèmpel, ku bo tin vários dia ku bo tin e chèns pa bai vota i tòg nan no ta logra yega un kantidat asina haltu. Dus definitely mi ta kere ku ku komo Arubano nos mester ta hopi orguyoso ku nos ta hasi uso di nos Sí, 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 sí. di nos parti pa ta parti di e demokrasia. Alright, Sharine, ok, restzetels. Aki tambe ta un un diskushon, tin hendenan tin ora ta bisa ya mi no sa pa ken mi ta bai vota, por ta mi ke vota pa un partido chikito, pero kiko ta pasa si ya E voto aki no yega na un asiento, anto e ta bai pèrdí. Por ta Sharine por splika un tiki tambe kon esaki ta hinká den otro, ya, pa personanan por komprondé kiko ta pas ku nan voto den e momento ei. No, ami no ta wak asina, mi por, mi ta kere mi ta bai tòg duna mi opinion personal. Ta ku votashon ta un derecho sagrado ku nos tur tin komo siudadano votador. I den mi den den mi konsepto un deber moral komo siudadano pa nos kumpli kuné. E no ta importá si bo ta vota pa un partido ku sí òf no a haña asiento. E importansia ta ku abo ta vota pa esun ku den bo opinion, bo kompas moral, mi semper mi ta bisa, lo traha na bienestar di bo pais i ku tin un plan, un programa di partido ku mas abo ta definí bo mes kuné. Dus, pero legalmente, mi tin ku bisa esaki tambe, segun artíkulo tres punto seis di nos konstitushon, elekshon ta liber, liber i sekreto lógikamente, pues bo tin e derecho di bai vota pero tambe bo tin e derecho di no bai vota. Dus bo na Aruba nos no konosé un obligashon, antes ta pero awor bo no ta konosé un obligashon, awor e obligashon ami ta bisa un obligashon moral. Moral, korekto. Dus pa kiko ta importante pa vota i pa ken ku abo ta ta komuniká bo mes òf ta definí bo mes mas ku e programa. Pasobra esaki ta e úniko momento si ta no si ta bon den kada kuatro aña ku abo komo votador por laga bo opinion konta i duna un kontribushon na e direkshon ku abo ke wak bo pais bai. Korekto, korekto. Dus e ta hopi importante, si, mi ta mi ta di akuerdo, p'esei tambe atrobe un biaha mas mi ta. Mi ta wak ku eigenlijk di hendenan ta sinti un tiki confused, anto nan ta pensa, ya, mi no ta bai vota, pero manera mi tambe ta di akuerdo ku Sharine ku esaki ta un obligashon moral ku bo tin eigenlijk ku bo pais, i si bo kier tin un manera Sharine ta bisa esaki ta bo oportunidat pa tin e vos pa opiná i purba yuda disidí ken ta bai, ya. Opiná sin haña krítika. Bo ta sekreto. Unless bo mes kier pone otro kaminda, pero esei ta. No, no, esei no ta e bedoeling. So eigenlijk e ta vrije verkiezingen en geheime verkiezingen. Korekto. So eigenlijk bo voto mester ta sekreto. Ta bo derecho konstitushonal Pa niun hende mester sa ken bo vota. Esaki mi ta bisa tur hende, mi ta bisa mi kasá, mi ta bisa mi mayornan. Mi voto ta sekreto, ta mi so mester sa. Sí. No, pero hopi great. Sherine, i ya, eigenlijk pa bayendo bek riba e pregunta di kiko ta pasa ku e restzetels, no? No, mi ta kere ku tin ora hende ta Ya ta wonder dikon e ta traha asina, anto por ta Sharine por splika nos kon kon e ta hinka den lei. Mi sa ku por ta un tiki un proseso un tiki kompliká, pero si por splika nos kon kon eigenlijk esei ta pasa. Wak, e e si un partido no yega na e kiesdeler, esei ta tres kuné ku bo no ta haña asiento. Dus ban pensa ban pone si e kiesdeler bira 500. Pero e partido haña 499, e 499 voto nei ta bai den e makuto di restzetel. Okay. Anto e restzetel ei ta wòrdu duná na e partido ku ora bo tuma su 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 total votonan di dje i ku e asientonan ke tin mas uno, dus dividí dor di e asientonan ke el a haña mas uno i e gemiddelde ei Esun ku e ora ei a haña e grootste gemiddelde, ta reglá den artíkulo 92, esunnan ku ta interesá den bai les'é tambe por por haña riba nos website. Den e verkiezingsuitslag di 2017 bo ta wak tur e prosesverbal helemaal uitgewerkt kon e asientonan ta wòrdu repartí. Dus e ora esei ta esun ku ta bini den remarke promé pa haña e rèseit. I ora e haña rèszetel, despues ora di bai parti un otro rèszetel, bo ta bisa, si e tin nuebe asiento, mas uno, mas uno, anto e ora e grootste gemiddelde di otro, e ora e otro partido ta haña, pasobra ta haña e grootste gemiddelde. Dus da, zo is het. Pero ora bo no yega na un asiento, bo no ta bai den e repartishon di rèszetel. Dus tur e votonan ta bai pa e repartishon di rèszetels. Pero atrobe mi ta bisa, nos no por tin biaha bai vota ku e pensamentu di tin miedo, no, bo mester vota loke bo konsenshi ta duna bo ku abo ta bisa ku bo ta bo por konektá ku e e plan di e partido ei. Korekto, korekto. I mi ta kere ideologianan politiko tambe ta algo ku tin biaha nos ta lubidá riba djele, no? Ora nos ta skucha hende papia, bo ta puntra nan, no? Pakie bo ta bai vota? Anto kiko eigentlik bo ta kere aden? Mi ta kere ku hopi hende, ounke ku nos tin asina hopi hende ku ta bai vota, nos ta lubidá eigentlik kon importante ta pa sinta ku nos mes un rato anto pensa kiko di bèrdat pa mi ta importante anto unda mi ke wak mi pais bai. I mi ta kere pa nos hóbennan tambe sa ki sigur ta algu hopi importante. Tin ora nan por ta no ta gusta kon politika ta bai na Aruba òf por ta nan no ta gusta lesa òf nan ta haña ku e leinan ta un tiki kompliká pa lesa. P'esei nos ta kombersá awe i i atrobe Sharine lo manda e kontesta na papiamentu ku nos pa share. Pero mi ta kere ta importante pa sigui bisa i motivá personanan pa pa tuma e stap ei. Anto Comprende cu, hey, mi tin algo di bisa tambe riba e dia aki. Sí, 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 claro. Mi ta haña importantísimo pa nos educá nos mes, lesa. Mi sa cu hopi hende no ta gusta lesa, pero bo tin cu lesa pa informá bo, pa niun hende no tuma bo haci. Educá bo mes. Dus e ta importantísimo pa nos muchañonan kuminsá komprondé esei. Tin hopi informashon den wak informashon bon, usa bo lógika. Nos tur a nase ku un sentido komun. Dus usa esei, pasobra no ta edukashon no ta solamente lesa etcetera òf eduká bo mes, pero tambe usa e sentido komun. I i mi kier pa e muchañonan kuminsá sa. Komprondé e importansia di eduká, lesa, buska informashon i saka bo opinion a base di bo mesun sentimento i feiten, facts, i no loke hende di òf laga di anto bo ta kere. No, wak bo mes, bai buska informashon, e ta super importante. Juist, i mi ta kere tambe ku, i esaki ta algu ku mi ta menshoná mas biaha den mi show tambe, nos ta bibando den un era unda informashon ta at the tip of our fingers. Nos eigenlijk no tin un excuse pa ta ignorante riba sierto tópikonan, i sigur si ta un tópiko manera esaki, na final di dia e ta nos futuro ta den nos man. Mi kier men e personanan mas grandi ku vota ta nan tin ménos tempu ku nan tin ku bai deal ku e aftermath, pero ta nos tin ku bai deal ku e Ya hopi mas aña, dus definitely e tin un impacto. Mi ta wak kinan tin par di pregunta, si ta oké ku Shereen tambe, den e comments. Mi ta wak kinan tin un comment ku ta bisa, si, e ta bisa e hoofdletter lo bisa duru pa tur hende tende ku e persona lo kampañá, e welo wela por vota, komo ku tin problema ku su man òf otro problema ku ta hasi difísil pa su voto. Mi ke sa esaki ta ora ku. Esei ta ora ku nan pidi e voorzitter pa e persona wòrdu yudá na e urna pa e drenta wak. Tin un prinsipio, one man one vote. So is it. Tin un uitzondering hierop kaminda ku ta bisa ey bo sa si bo tin limitashonnan físiko. Físiko, Dus bo brasa ta, bo tin Parkinson of bo tin, bo ta wak, bo ta bi, bo ta, abo ta bisa e voorzitter, abo komo votador ta bisa e voorzitter, mi tin un limitashon físiko, mi no ta wak, mi ta siego, of, anto mi ke pa tal persona yuda mi, e ora bo por drenta ku e votador den e hòki, dus e ora e votador por drenta ku e persona ku e ta indiká pa drenta kuné den e hòki, pa asina e persona yud'é. That is it. Hendenan ku limitashon mental ku eigenlijk e famia mester zorg pa nan a wòrdu poni bou di kuratele wegens, asina lei ta bis'é, wegens geestelijke stoornis en dan worden ze ontzet van het kiesrecht. Dus, pero si bo no hasié, Nos, dus bo ta sali den e registro di votador, pero e ora tin hendenan ta bin ku muchanan asin, dus ku e inkapasidat of defisiensia mental, anto forma un problema na urna, kere ku nan tin derecho di bai vota pa e e mucha of e persona, pero e no ta asina. E no ta asina. E lei no ta duna e posibilidat ku abo ta vota. Pasobra eigenlijk e men abo ta vota dos biaha. Pasobra bo ta vota pa abo i bo ta vota pa e Esun ku eigenlijk famia no ku por. ta ku no por. I esei no ta intenshon. Pasobra ta one man, one vote, abo mag vota un biaha. I esaki mi ta asumí tambe ta pa personanan grandi di edat ku por ta Korekto. tin Alzheimer òf Sigur no. demensia. Oké. Sí, pasobra wak, tin tin mi a haña un pregunta, si kon mi mi mama haña òf kon mi mi mama ta den òf den e kiezersregister. E ta na na un di e bejaardentehuizennan. Mi ta bisa el'e, ma si censo no por kita derecho di voto di hende si e pasobra uno e tin Alzheimer sowieso nos no sa ken tur tin Alzheimer na Aruba dus y di dos nos no tin autoridad pa kita ta e famia mester zorg pa e wordo poni bo curatela enton e ora e persona ey no tin e derecho di voto. It's simple as that. Dus anos hopi bia bisa, si, nos ta critica pero nos no ta busca nos informacionnan y di dos nos tin derechonan pero nos tin obligacionnan tambe como ciudadano y nos como ciudadano tambe tin cu informa nos mes y eigenlijk nos ta suppose di sa nos leynan en ieder moet zijn wetten kennen. Correcto. Pero P'esei mi t'ei duna informashon i mi email ta riba nos website censo.w i ami tur bia mi haña un mail mi ta kontestá pasobra mi ta kere firmemente den eduká i informá hende. No, sigur ku si, mi ta kere ku e ta un parti hopi importante i e ta bisa tambe hopi di Sharine tambe komo Director di censo, pero tambe como persona, no, cu bo tin e interes pa informa, na final di dia nos tur eigenlijk kier pa cosnan cana bon y y pa hende sa nan derechonan y sa kico pa haci. Dus definitely. Ok. E ta bisa kinan un persona ta bisa por ta lo ta bon pa pone info aki na tur urna pa tur hende por wak pa evita desordo dia di eleccion. Esun di e limitashon. Por ehempel, mi ta asumi tambe parti di kico ta wordo conta. Mi ta kere tur informacion cu ta relevante pa e dia aki. Tur tur informacion ta riba nos website. P'esey nos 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 a dedica masha masha hopi tempo mes pa skibi e proceso aki al pie de la letra. Pero ya, e e ta kosta dus bo tin ku les'é, pero tur elekshon mi ta keda ripití tambe e informashon aki, mi no ta mi no ta kansa di keda ripití. So manera mi ta bisa pa mi ta importante pa hende sa nan leinan, sa e factsnan i no gewoon duna emoshonalmente bo opinion. Dus ami ta haña, no, nos por nos no por regla un pais òf un elekshon etcetera na Ami ta haña, nos tin ku sigui nos leinan i ta un proseso, e ta un proseso ku a pka nos kaminda legal, esei esei ta un estado di derecho, i den un estado di derecho nos tin ku sigui nos leinan i si nos no ta di akuerdo anto e ora op geen moment nos ta nos tin un petitierecht òf nos ta bisa nos parlamentarionan ku nos ta desea di e kambionan di lei. Korekto. Alright, alright. Nou mi bai back den mi list di preguntanan. Djis mi ta bai wak si tin mas den e commentsnan. Oké. Oké, so nos a papia eigenlijk tambe di, di, ja, kiko ta pasa ku bo voto si, si e partido ku bo a vota p'el no haña un sufisiente voto pa yega na un asiento, pero Kiko ta pasa si un persona no vota, no? Kon e berekening aki, kiko ta e impakto eigenlijk? Pasobra, ya, manera nos a menshoná ku eigenlijk bo mester sinti un obligashon moral, pero tin hende ta bisa, ya, eigenlijk mi ègt no ta wòri, mi no ta bai vota. Awor kiko ta e, ban pone asina, e, e. Gevolg. Si, di no vota. E konsekuensia. Korekto. Nada, gewoon e, e kiesdeler ta baha. Dus, manera mi a splika, e votonan válido ta loke ta konta pa e kiesdeler pa determiná kuantu e kiesdeler ta pa bo yega na un asiento. Dus, si nos, ban bisa, si tur hende bai bai vota, 70.281 hende, tur bai vota, tur ta voto válido, e kiesdeler ta 3.346, pero esei ta irealístiko. Normalmente 84% di e bedrag ta bini, ta yega urna, i normalmente tin un 700 voto inválido. So bo tin derecho tambe di hasi e inválido, esei ta bo derecho. Dus si un dia nos no ke bai na vo, nos no ke tin voto inválido nomas, bo tin ku bai na un stemmachine. Ja. Bo ta komprende? Dus, pues bo no yega, bo voto no ta konta. Bo votonan inválido no ta konta pa e kiesdeler. Dus tur dos senario ta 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 tres kuné ku e no tin ningun influensia riba e kiesdeler den sentido ku e dus e kiesdeler ta baha me narmate ku menos hende bin òf mas voto invalido tin. Ja. Dus e úniko kosnan ku ta konta pa e kiesdeler ta voto válido. Awor si bo a bini i bo voto invalido bo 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 opkomst si ta wòrdu aangemeld. Dus e ora ta bisa ah 84% a a bin pero 83% ta voto válido. Oké. Bo ta komprendé? Ja. Sí. Pa esei. Dus eigenlijk e dicho ku nan ta bisa no vota tambe ta vota eigenlijk no tin un peso riba dje ora. No, mane mi a splika, e ki si tur hende bin vota i tur tur voto ta válido den 3346, pero si no tur hende bin e kiesdeler ta baha, dus ke ta pasa e ora ei mi tin mas chèns di haña un asiento, bijvoorbeeld. Ok, ok. Mi ta kere pa esunnan ku ku ta eigenlijk leaning on that side, mi ta kere pa nan e ta duidelijk. Nan no mester karga un guilt feeling ku No, no, no. nan voto a impacta anyway, some way, somehow. Pero si. Si, ja, eigenlijk esei ta contesta e pregunta ei tambe. Awor, un pregunta hopi interesante, mi ke men ainda nos ta un tiki den e pandemia di Covid, e ta e cifranan ta bahando, thank goodness, cosnan ta mustrando miho, pero e pregunta ta keda, esaki ta un pregunta mi a haña di diferente persona eigenlijk, kiko ta pasa ku un votador si toevallig e ta den isolacion pasobra di Covid? E no por vota. E no por vota. No. Censo a proponé dor di crisis, na mi ta kòrda na januari of februari nos a meet ku e crisis team i nos a proponé diferente diferente ideanan. Oké. Pa den un crisis por manehá manehá fluho, por kiko nos ta hasi ku e scenarionan aki, nos a pone bijvoorbeeld voorstel tijdstip etcetera. Dus i esaki tambe ta un di e tópiko pero manera bo sa a surgi un. Atake brutal kontra e ideanan genuoso, ideanan noble pa yuda e proseso i no e proseso aki ku den mi humilde opinion ta antikuá totalmente. Dus pero e no nos no siguidor dus ya e lei no ta no ta regla pa pa e hendenan den isolashon. Pasobra mi sa ku por ehèmpel na hospital tambe ta pone un urna tòg pa personanan ku ta den hospital ku no ta den isolashon, korekto? Esei ta bijzonder stembureaus. E bijzonder stembureau A, bijzonder stembureau B, nan ta sinta na kia e politiewachternan i nan ta sinta na e bejaardentehuisnan i hospital. Dus e e E personal di e inrichting, di e bestuur di e inrichting ku zorg pa e hendenan ei por, si ta posibel medicamente, pa nan por bai vota den e den e urna ambulante nos ta yama nan. Oke. Hopi danki pa e informashon ei. Anto, ya, manera bo sa skucha, purba kuida pa riba e dia aki toevallig bo no ta den isolashon pasobra bo tin covid, paso zekerment ku gewoon bo no por vota riba e dia aki. Bon ya, bo, ami no por bisa bo no por vota no wak. No, no. Na mi kambia, na mi kambia, na mi, na mi kambia e kontesta. TVG of ta e maatregel ta ku hendenan den isolashon no por sali. Sali, korekto. Dus door di esei, si nan bisa no, e dia ei tur hende den isolashon Dal bai. por bai dal bai vota ku tur e risikonan ku ta bin kuné, ya esei no ta gat ami an. Oké. Dus eigenlijk, DVG san ta skuchando. Esaki ta na nan e ora. Sherlyn, riba e dia aki tambe kiko ta e derechonan di personanan ku ta traha pa bai vota, no? Ki ki ta e speling di tempu ku Esaki ta reglá den lei, kiko ta e derechonan tambe ku nos tini pa ku e dia aki? Sí, esaki ta reglá den artíkulo 40, kaminda ku kada dunadó di trabou ta obligá pa sòrg pa su trahadó ku ta bevoegd, dus ku tin ku por vota, pa e haña kuatro ora konsekutivo durante di oranan di votashon. Nos tur sa ku e oranan di votashon ta di ocho pa shete. Pero si abo ta un persona ku ta traha di ocho pa kuater, logikamente bo ta bo tin ku haña libre òf di ocho pa diesdos òf di diesdos pa kuater. Pero si bo ta un hende ku ta traha warda, diesdos pa ocho di anochi, diesdos ora di anochi pa ocho ora di mainta, bo no ta haña kuater ora pasobra e bo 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 ta liber den e kuater ora konsekutivonan durante e durante e zitting di e stemming. Bo ta komprende e diferensia? Dus bo mester por tin kuater ora ta traha, dus liber konsekutivo den e oranan di e zitting. Si bo ta traha e den e oranan ei ora bo ta haña e kuater ora. Kuater ora. Ya. Oké. Artíkulo 40, kiesverordening. Yes. Si mi ta kere esaki atrobe ta un un parti ku ta motivá nos personanan pa bai vota ku bo no tin e e stòp ku bo no tin e tempu pa bai òf ku bo no ta make it òf ku bo tin ku rush. Dus eigenlijk nos tin derecho tambe riba tuma nos tempu pa bai hasi esaki kual mi ta kere ta hopi importante. Shereen, otro kos ku tambe toevallig tabata sinds ayera un tiki den den media ta e parti di e kiezersregisters i e checkersnan. Manera nos a papia, eigenlijk bo voto ta algu ku ku pa bo ta supos ta sekreto, I mean si abo ke kompartí esaki ku otro hende esei ta na abo. Nos konstitushon ta papia di geheime en vrije verkiezingen. Ok, so Richardin, please splika nos kon esaki ta hinká den otro, anto. No, esaki ta kiezersregister. Ok. Nos ta papiando di schending di privacy. Mi ta mi ta suponé e e. Mi a haña e pregunta aki for di oyentenan ku nan kier sa eigenlijk kon e parti di ku den e urna nan tin hende ku ta check e e e votersnan. No, esei ta reglá den artíkulo 61 kaminda ta bisa, 61 segun mi, 65, ku durante di e zitting den e stembureau zijn de kiezers bevoegd in de voor het publiek bestemde ruimte van het stembureau te vertoeven. Chines, pero anyway. Sí, sí, sí. Votador nan por ta. Den, dus den e urna, pero den e parti kaminda ku ta pone pa públiko por ta pa wak e handelingan di e urna, esei ta nos ta yama un sosial kòntròl di e proseso di votashon. Pasobra e ful e proseso di votashon tin asina hopi checks and balances, social control, dus ku p'esei e ta traha asina ei. Dus bo tin e votadornan ku ta sinta komo miembro di urna, bo tin e públikonan ku ta gadeslaan e verrichtingennan, dus ku nan ta wak e verrichtingen di e urna, si. Enton ki ta pasa? E Tin e kiezersregister ku e partidonan ta haña ku e nòmbernan di tur e votadornan i dus kada urna, no solamente e miembro di urna ta ta hak af, pero ora e voorzitter bisa e nòmber dje hende ku a yega e urna, nan tambe ta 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 hak af. Esei ta manera un sosial kòntròle di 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 kiesgerecht. Den nos opinion, den nos humilde opinion, Nos ta traha ku data aña den aña afó. I e datanan aki ta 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 dus beschermd, nos ta bescherm nan kuerpo i alma pasobra internashonale verdragen, internashonale regels ku e ta duna e privacy ku kada hende meresé den den pa no no tin inmenging den su privéleven òf ami no por yega duna ey nan bin si kaminda senso ey unda Carolina ta biba ah no no por dat kan niet. Awo nos ta bisa tambe ku dus e dunamento di e kiezersregister aki na e partidonan pa e kontrol e uno no ta di e tempu ki mas pero ban pone si bo ke sigui ke esei tog nan no pa hasi e trabou ei no tin pakiko haña e adres di 70.281 Votadó, pasobra una bes bo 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 tir'é afó òf bo bo duna e partidonan, bo no tin kontrol mas kiko ta wòrdu hasí ku e datosnan. I e datosnan ei no tin no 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 tin un doel pa ku e proseso di elekshon. Mi ta kere ku esei eigenlijk ta e pregunta di tur hende, kua tur ta e informashon ku ta ku ta sali riba. Bo nòmber, bo nòmber, bo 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 sorry, bo fam, bo nòmber, Bo geboortedatum, bo geboorteplaats i bo adres. Oké. Anto anos ta bisa wara, e adres a bai un tiki leu paso esei no tin un toegevoegde waarde pa ku e proseso di e social controle ku eigenlijk por ta e verkies e kiesverhouding ta bai over di dje. Ja. Esei ta nos, of mi ta bisa komo eksperto den den e e e privacy en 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 bescherming persoonsgegevens en tot tambe ku nos ta traha aña den aña afó ku datos di hende i nos ta protehá esakinan ku ku e no ta di e tempu aki mas. Anto esei ta Censo su opinion i tambe di e presidente di Electorale Raad ku ta segun mi voorzitter di commissie di persoonsbescherming di bes i tambe di e vicepresidente señor Hubert Maduro ku tambe ta kompartí e e e opinion. Akinan. Pero ta algo ku ta reglá den lei. Dus. E ta e ta algo reglá den lei, artíkulo dies lid dos, pero den nos opinion un lei formeel wet segun e verdragennan di privacy mester tin no ta solamente reglá pa lei, pero bo por haña un noodzakelijk vereiste. Dus e jurisprudensia di Europese Hof van de Rechten van de Mens ta bisa tende, pero e ta noodzakelijk pa e Duna e adres di e duna persona. Anto si e no ta op gegeven moment e e verdragen e ta werk derogerend. Dus nan ta bisa ja, pero dus e ora e pida ei no ta toepasselijk. Aunke ta relegá den lei. Ja. Oké, oké. Dus I tambe no, tur kos por ta reglá pa lei, pero nos tin un, nos tin un deber moral pa hasi lo korekto. Nos sa masha bon, bijvoorbeeld, ku, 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 ku e, e dunamento di adres ya ta bai den un, den e tempu ku nos ta biba aki den ta un inbreuk di privacy. Korekto. So ami bijvoorbeeld, ami, Mi no ke pa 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 tur hende sa unda mi ta biba, ku ken mi a biba, ku ken mi ta biba den mi kas, pasobra bo ta wak ei den. Klaro. Ja, ja. Oké, dus kiko nos por verwacht e e e aña aki? Nos adresnan ta sali riba e listanan òf? Bon, e e nos lo haña sa den e transkurso di siman ke. Oké, oké. Pero mi ta kere ku manera mi a kaba di bisa, lei nunka a wòrdu trahá pa perhudiká op un gegeven moment niun hende. I si si esaki ta asina, e mester hasi algu na dje. Ok, mi ta haña esei ta un un splikashon hopi bon, hopi danki i mi ta kere nos ta keda pendiente tambe pa wak ya e follow up riba esaki. Na mi wak si tin algun otro comments. Ok. Ah si, kinan mi sa ki tambe ta algo ku mi a tende diferente persona ku por ta un film kòrtiku edukashonal por wòrdu promové durante elekshon. Por ta un opshon pa informá nos pueblo tokante e rekisitonan, bijzonder stembureaus i uitzondering pa vota adekuadamente. Manera awendia bo ta wak ku tin e short videosnan 30 seconde, un minuut, dos minuut, cu ta eigenlijk attention span cu hende tin riba social media. Esaki ta algo cu Censo a pensa riba djele pa. Sí, nos ta trahando riba dje. Ok, great. Y nos lo haci tur cos den nos posibel pa pa tuma e ideanan y haci el posibel. Ok. Mi ta haña hopi importante. Sí. Dus. I atrobe p'e hendenan ku por ta tòg no ta kis pa. Lesa. Lesa, bo sa, pa bai koba den e leinan, etcetera. Mi ta kere ku ku nos mester ta konsiente tambe ku no tur hende tin tin e e e kapasidat por ta even te asta pa komprondé sierto kosnan. Dus mi ta mi ta haña ku videonan kòrtiku ta hopi handig i bo ta wak mas i mas organisashonnan ta hasi uso di nan pa informá riba tópikonan importante. Sí, nos ta nos ta nos ta riba dje. Nos ta riba dje i tin loke no ta den nos man ku nos por hasi posibel nos ta hasi el ègt i manera bo sa mi kier keda informá mi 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 ta haña hopi importante splika i splika i splika dus i nos lo purba hasi esaki tambe. Super super. Kinan tin otro pregunta. E ta puntra, Pakiko nunka a duna un demonstrashon di kon e scanner lo a traha? Mi ta kere esei lo a kita hopi duda kon e proseso lo ta. Ami a traha varios biaha den stembureau i mi sa ku no no tin gekke dingen ta pasa, pero graag mi lo kier mira precies kon e scanner lo a traha. Nan duna mi chèns. Oké, oké. Nan duna mi chèns di koe paso Hopi hende no sa manera mi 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 a splika por ta ya e no ta duidelijk ainda pero di hopi tempu kaba nos ta bezig ku ideanan te ora covid a a dal oke kon nos ta bai hasi fasilitá e urnanan den den e krisis kon bo ta sostené lo mas mihó posibel e proseso kaba ku tur su checks and balances dus esei nos a bin ta hasi yanüari. Ku februari nos a traha traha riba idea idea no ideanan. Nos a trese nan op un gegeven moment dilanti paps gobierno a kai. Ke men no no tabata tin chèns pa a trese tur tur kos nèchi dilanti i nan no a duna nos chèns tampoko pasobra tur hende sa kiko a pasa pasobra ora nos a bai trese e idea dilanti i splika i bisa tambe ey tende si ta djesdos partido no por bai tòg. Nos e resto ta historia. Yep. Pero ya, manera mi a bisa nos nos no hay chance di trece e e parti aki. Pero e lo a bay gewoon manera mi a splica. Bo ta sali for di e urna bo cu bo stembiljet dobla ora bo yega na e scanner bo ta habi el e scanner ta Scanne den seconde, ke men bo no ta wak, bo no bo no tin chance pa wak nada, te ta protegi abou etcetera, i e lo konta unda e bala tabata ta. Dus ta gewoon loke ta pasa normal, pero gewoon mas facil pa e urna. E urnanan sa e trabou, e urna sa, e urnanan sa ku ta nan ta ku ta bisa responsabel pa tur e proseso, nan ta responsabel pa E resultado pa a hasi ful e kos. Dus nan sa ku e ta onmogelijk pa bo por hasi fraude elektoral. Ja, mi ta kere ku e topiko ei. Ja, aña pasá tin elekshon na Amérika, por ehèmpel, i e un tópiko ku a bin dilanti, mi ke somehow el a stick den hopi hende nan kabes, no? Dus ta bon pa Shereen ku splika tambe kon e proseso ta kana i ku no pasobra kos ta pasa afó na otro pais nan. No, pero pero tur e ponensianan ei a wòrdu desbaratá. I dor di e mesun kompania ku nos ke usa akinan pa scan, Dominion di Canada, a gana kasonan grandísimo tur kontra señor Trump. Dus it, Sí, nos ta lag'é akinan, so just a kuminsá den comment section nan. Pero Shereen, otro kos ku mi ta interesante, mi no a pone riba mi lista di preguntanan ta. Pero eigenlijk kon ta yega na kies persona ku ta traha na urna, mi sa ku e ta mi tin amistatnan ku a yega di hasi esaki i nan ta hasi un biahe, nan ta bisa mi ta hasi nunka mas. Pues ta hopi trabou. Pero kiko boso ta hasi pa, ja, eigenlijk purba motivá of yega na e hendenan ku tin mester pa esaki? I teniendo kuenta aki tambe ku por ta tin hende ku por kai afó tambe dor di COVID. Dus mi ta asumí ku lo mester tin un speling di extra hende just in case tambe. Sí, nos ta manda e e-mails nan pa e voorzitter nan ku traha na urna kaba. Depende si e trabou ta bon of si no ta tin problema of, pero nos ta manda nan, nos ta manda stembureau ledennan tambe ku a traha aña anterior, nos ta manda karta pa skolnan ku si e maestronan ke yuda nos tambe si nos falta, asina nos ta keda yena e urnanan. I tin hende tambe ta geef nan mes op, so nan si ta haña e trabou ku importante. Nan si ta tuma na pecho e importansia pa kolaborá komo votador i siudadano di bo pais na e proseso aki. I nos ta haña e koperashon ei. Pasobra e no ta bai over di e plaka, sobra práktikamente nan ta gana nada pa e dia ei. Segun mi ta 250 pa e voorzitter i 190 florin pa e stembureau ledennan. Ja, mester ta full dia, dus di ora ku habri te ora ku nan kaba di. Maar bo tin plaatsvervangende leden, bo tin e voorzitter, bo tin e tweede, derde lid, zijn de urna, en bo tin twee plaatsvervangende leden, ku abo, dus of e voorzitter por traha e schedule, pasobra bisa si ei abo derde lid ku ta sintá dilanti e buzon ku ta turf e stembiljetten ei, abo di dos pa cinco bai bo kas, e dit, e otro ta bini tuma e trabou over keda turf e stembiljetten ku ta bai den e buzon. E tweede lid mesun kos, dus e ta haak af e kiezersregister. E ta bisa tweede lid, abo ta bai bosa di 2 or di atardi pa 7 or bin back. Anto e plaatsvervangende lid ta asina ei. Dus esei bo tin ku manehá, pero ta keda na e voorzitter wak. Nos ta hasi tur e trabounan logístiko. Nos ta zorg pa tur e tasnan, pen di potlood, te ku calculator, te procesverbaal, ku urna, ku dus tur e material. Pero e voorzitter, ora e sinta den urna, e ta responsabel pa e urna ei. Esei ta su zitting i e ta responsabel pa tur e handelingennan di e urna, pa kumpli ku e leinan manera ku ta preskribí i tambe pa e geef dos nos door e resultado. Pasobra hoofdstembureau no ta habri ningun tas, no ta konta te solamente si dia di e vaststelling di e resultado dia 30 di yüni, si un hende òf un kiezer òf un partido bin ku argumentonan fuerte ku nos mester habri e urna kont'é. Pero di tempu ku ami a organisá elekshon, ku esaki ta di mi kuater elekshon, nos no a habri e urnanan ku ami ta kòrda. Pasobra e ta bai bon. Dus uno, manera mi a bisa, tur full e konteo ta sosodé dilanti e kiezersnan ku tambe ta den e Presente, korekto. Presente ta wak e handeling di e voorzitter. Pero si e voorzitter, si nan no ta laga e voorzitter hasi su trabou, anto e ora e voorzitter por yama polis saka nan dje den. Ah, ok. Pasobra bo tin ku laga e voorzitter hasi su trabou tambe. Dus, manera mi splika bo, e hoofdstembureau ta facilitator nos ta pa ku e tur e miembronan di urna ku ta votadornan pa ku nan pa ku e proseso den e urnanan. Ok. Ja, dus eigenlijk tambe si tin persona ku ta bezig wak e show aki, nan ta pensa ku e proseso aki ta un proseso importante i nan ke ta parti di djele, nan lo por geef nan mes op tambe ora. Pa ta parti di esaki. Awoki ya nos ta kasi serando tur e urnanan kaba. Ah, great. Pero Hopi tòg si great. bo ta interesá bo manda bo nòmber tòg nos ta mand'el p'e team pasobra nos tin tres team, 24 urna kada un. Anto dus e team mi ke men ku e empleado di senso anto nan ta manda e mail pa 24 pa nan sera e 72 urnanan ku sinku miembro kada un. Dus Ta basta. great pa scucha si cu cu ta yegando na e cantidad cu tin mester. Dus Sí. Same ta haña ta algo hopi importante tambe. Alright. Ok. Aha. Esaki tambe ta ta bisa ki nanan cu e problema cu ora un machi laga su stembiljet cay, anto e ta pidi un hende pa please bin yudele. Paso e no por buk. Kiko ta pasa na e momento aki? E ora nan ta yud'é. Ok. Sí, machi mester a sera e stembiljet den e hòki promé ku e sali sí, pasobra si e stembiljet kai habrí ku hende por wak e voto, e voto ei ta bira inválido, e ta wòrdu será, onbruikbaar gemaakt. Ok. Ok. Oh no. Ma comprende um, Jeff cu nos connection a cay. Julio internet a cay, pero sigui papia numa, nos ta grabando. Ok, ok. Alright, sí, ma acabé haña un message. Oh well. Um, pero sí. Um, na mi wak kiko mas. Ok, no, mi ta kere ku eigenlijk esei ta nos preguntanan. Mi preguntanan di e comment sections nan tambe. Eigenlijk mi ta tin un pregunta mas ku ta puntra ya mas eigenlijk di e e voortraject. Pero kon e partidonan politiko ta wòrdu formá, anto kiko ta e diferensia di ban bisa awendia anto dies diesdos aña pasá pa ku esaki? Si tin diferensia. Bon, ami loke mi sa ta e lei. Anto e partido politiconan eigenlijk segun lei ta bisa cu nan ta un op Aruba gevestigde vereniging di vereniging di persona cu cu tin e meta pa duna un aporte na e con ta bisa e pensamento over di desaroyonan politico y desaroyonan social y pa tambe promove e interes den den politica y y como se yama e wilsvorming di bo ciudadanonan y tambe pa selecta candidatonan pa asina por participa den verkies di staten. Dus e ta un vereniging ku tin e mester tin e doel ei pa bo por partisipá na elekshon bo mester ta un partido polítiko registrá na Electorale Raad i pa bo registrá bo mester tin un opgericht bij akta notarial i bo mester tin bo statutonan etcetera pa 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 por in hasi place esaki. pa por hasi esei. Ok. Ok, hopi danki pa e informashon ei. Esei ta tur mi preguntanan eigenlijk. Mi no sa si Shereen tin algo mas ku lo kier kompartí ku ta hopi importante ku por ta mi mes no a pensa pa puntra òf ku nos no a haña di di públiko. No, ami ta haña atrobe hopi importante pa nos no pa nos eduká nos mes, lesa. No distende anto mawak riba Facebook anto si nos ta duna nos opinion emocional no ta duna opinion basa riba facts tambe basa riba ley informa bo mes pero sa kiko ley ta bisa so por ta ami por pensa ay no pero dikon ami no boso ami no ami ami si ta haña ku ku mi mester por vota pa bo bisa un hende mentalmente incapacita pero esei bo ta haña no ta No, no, no ta basá riba lei. Korekto. Ose bo ta haña asina òf bo ta bo ta di opinion e ora nos semper nos tin un petitierecht manda bo opinion pa Staten pa wak pa bo bo Si ta zòrg pa algo. e lei wòrdu kambiá. Tantu e Korekto. lei no wòrdu kambiá nos por pensa ku nos ke algo pero bo no bo no por hasié no ta kulpa di senso Juist. bijvoorbeeld. Bo ta komprendé? Si, si. Dus esei, dus eduká, informá bo mes. I duna krítikanan konstruktivo, positivo. Ja. Hopi hopi danki, Sharine. Mi ta kere ku un bia mas ta hopi importante pa bisa tur hende ku no tin un plicht na Aruba, no tin un obligashon pa bai vota, no den lei in ieder geval, pero mi ta spera si ku di bo mes bo ta sinti ku hey, esaki ta e dia ku ami por hasi un kambio i mi por duna mi opinion di un forma ku ta valido pa e trayektoria ku nos pais ta bai aden. Mi mes ta haña esaki algo hopi importante, p'esei mi a invitá Sharine tambe. Pa tur e first time voters nan, mi ta spera ku esaki a kontestá boso preguntanan tambe i pa personanan ku por ta ya vota varios biaha kaba, pero nan simplemente no ta sigur di sierto kosnan, ku nos por a kontestá e preguntanan aki. Un biaha mas mi lo kompartí informashon aki por eskrito i danki, Sharine, pa tin e tempu i e pasenshi tambe pa splika nos den plaka chikito kon kos ta hinká den otro. Mi ta hopi importante i un biaha mas hopi danki i sigur si mi tin mas pregunta mi lo manda esakinan tambe. I ya, mi kier bisa tur hende danki pa tune in awe den Sincerely Carolina. Esaki ta un special episode na Papiamento. Otro siman nos ta bai back na Ingles, manera mi a splika kaba, nos tin un audiencia internacional, dus nos ta purba ta konsiente di esaki. Pero riba e tópiko aki mi ta haña hopi importante pa tur nos hendenan na Aruba komprondé, nos hendenan afó no mester komprondé nos proseso, dus ta oké. Pero thank you na Sapi Mix Studio pa ya, allow pa Sincerely Carolina happen i un biaha mas danki i kòrda ku dia 25 di yüni nos tur tin at least un obligashon moral pa sali anto bai vota i hopefully nos ta parti di e sifra hopi bunita di 84% riba e dia aki. Thank you so so much, Sharine. Anything else? Nada, masha danki. Semper na boso òrdu. Ami ta vota. I abo? Mi tambe, sigur ku si. Hopi danki. All right. Thank you so much, Jeff.